Sanibonani, molweni, ndiyanamkela ku-Ezase TV ngesiXhosa. UNomfundo ke guys uncokola noMamV worried ke ngoThemba ozohlala kwaPhetheni ngoba mhlawumbi uzofika ahlale kanjani phayana yena as a mother unayo nje iwari yoba uzohlala kanjani. Kodwa ke uMamV uthe ha-a myeke suzihlupha ngokuba uzohlala kanjani futhi ke kuwe ngeke kube mnandi xa kunova kuthiwa ikhona into eyenzeka kuThemba abe sele esola wena ngoba wena awumvumelanga uba makahambe okhuliswa ngutata wakhe. So akho nto iza kwenzeka, myeke yonke into mayizenzekele ngohlobo fanele kwenzeke ngalo. Njengangoku le yekaDlamini ayoyakho into. KwaDlamini ke guys ingenile imithingi unjengaye ubuleleke wonke umntu ke ngokuba ezile kule mithingi. Uthe ke kubo sesiqalile ke sathatha amanyathelo okuyohlawula uThemba uba abe lilungu elipheleleyo and ndicela nimamkele ngezandla ezimhlophe. UVusi ubuze ukuba simamkele kanjani na umntana esingamzaliyo. Unjengaye uthe ukuba unengxaki nale nto kuzawufuneka uphume ke apha emasangweni akwaDlamini. Wathi anditsho kuwe wedwa ke naye namphi na umntu onengxaki naloo nto aze andihambele. UWewe ke uthe ke kodwa tata sibanintsi apha endlini and asinaso ispeyisi sikaThemba. Unjengaye uthe ispeyisi sininzi gqitha apha ekhaya. So uWewe uye wathi ke yena kwa i-spare room futhi yena uyasidinga for ukusisebenzisa. Usuke unjengaye wathi ke wena ke ininzi into ongayifunda kuThemba. UKwenzo kanti yena uthe ucinga uba badinga ixesha noko lokuyetyisa yonke le nto. Kungenzeka apha ekuhambeni kwexesha sonke sizokwazi ukumamkela uThemba ngezandla ezishushu. Ukanti ke uVusi yena ubuze ukuba uthethile na nomama. Unjengaye wathi ndike ndikubuze na wena uba uthethani nomfazi wakho. Uthe engekaphenduli ke uVusi wangenelela uPhetheni esithi ingakukhathazi nyana yonke le nto, le ngumbono wam. Wabe ke unjengaye encumele ecaleni. So ubrother kaNjengaye ke uye waya kwaNomfundo ke ehamba noPhetheni beyohlawula ke. Kubekho ke uxambulisana ke ethi ubhuti kaNomfundo abantwana bakwabo bonke bazalelwe emtshatweni. Kwase kufika le hagu yakwaDlamini yavula imilenze kadade wabo yammithisa umntana wakhe wokuqala. Ethi lo mfana ebengamthengeli nditsho isiqeda okanye inkukhu okanye noba sesiphi nje isilwanyana soba sithi uzoxolisa. Wangenela ke uPhetheni esithi khawukahle usidelela wena. Wabe sebuzile ke ubhuti kaNomfundo uba ngubani othe thetha ke wena. UPhetheni uthe mamela apha, le hagu othetha ngayo akuyiyo na ebhatala lo mzi nihleli kuwo? Okokuqala uThemba akadingi kwanto, ndinee-bank statements mna eziphruvayo uba uThemba ufumana yonke into ayidingayo. Watsho wathi ke kubhuti lahamba naye bhuti iinkomo ezintathu kuphela. Uye waxolisa ke umkhulu wakanjengaye ngale ndlela athethe ngayo uPhetheni apha, esithi sizolungisa into yomfana apha. Watsho wathi ke ewe iinkomo zona zizoba ntathu. Wathi ubrother kaNomfundo uyahlanya. Okokuqala apha uze uhamba nomfazi, siyakuhlawulisa sifuna iinkomo eziyi-4 ngoba nawe uyabona uNomfundo akekho apha, ngamadoda odwa la, wena usizisela umfazi azothetha iindaba zamadoda. Wathi ke 4 iinkomo xa zinohlula niyeke. Wavuma ke utata uDlamini. UPhetheni uthe esithi bhuti, wathi omnye hayi kulungile yiyeke kanje. Emveni kwazo zonke ke iingxoxo uPhetheni ubonakele ezongena endlini kaNomfundo ethi ke ebezomtshekha uba uziva kanjani na emva kwale mithingi. Ngesmayile ke noNomfundo uthe uziva kamnandi kakhulu ngoba umntanakhe ngeke ahlupheke ngenxa yee-mistakes zabo. Uthe ke uyathemba uba uzomamkela amphathe kakuhle njengabo bonke abantwana bakhe endlini. UPhetheni uthe hayi bo akho sidingo sokuzikhathaza ngaloo nto, ndingumama wee-boys nawe uyayazi mos loo nto. UNomfundo uthe uyabulela. Yeyi watshintsha apha ebusweni ke ngoku uPhetheni akasancumanga wathi akukudalanga wena ubufuna impilo yam. Uziva njani ngoku njengoba ivili selibujikele? UNomfundo uthe wena Phetheni ubona ingathi ngumdlalo lona. UPhetheni uthe vuyela nje ukuba kuphelile, watsho ethi mamela apha. Wena this is my family, kukhala esam isicathulo apha, wena wawucinga uba uzongena uzogudluza mna indlovukazi. Jonga ngoku ndikuthathele yonke into elibhongo kuwe, ethi khawuzijonge Nomfundo uyonyanyisa, awunandoda ngoku awunaye nomntana. Checkmate, wamshiya uNomfundo ejonge phantsi. Bengayilindelanga noko le nto, besacinga uba uPhetheni uze ngesihle uyahleka naye kanti uPhetheni uyibambe phaa ayibambe khona. So asazi ke into yoba uzawuqhubeka bamphathe kanjani ke uThemba kwaDlamini. Enkosi, ndicela siqhubeke si-subscribe, si-like, singakhomenta futhi. Bye.